pam bod chi wedi penderfynu symud nôl i ardal ARFOR de? Rheswm mwyaf yw bod yn gysach y teulu. Y ddwy ni wedi byw bant ers coleg, achos gwaith. Ddechrau yn Nghaerdydd, wedyn Nghastell-nedd. Ie, dath yn flaenoriaeth unwaith oedd Elis gyda ni'n barod pan o'n i'n byw yn Nghastell-nedd, a wedyn ni, oedd efo fach ar y ffordd a penderfynu ni, reit, mae'n amser i ni fynd gytre i fod yn agosach at teulu a ffrindiau, a cyn bod Elis yn dechrau'r ysgol ac yn y blaen, o'n i jyst eisiau bod ni wedi setlo ble o'n i eisiau bod. Felly, ie. Chi wedi yn amlwg byw yn Abertawe, Castell-nedd, Caerdydd, wahanol adegau. Beth wedyn fydd y dynfa i gefn gwlad ar ôl byw yn y llefydd ni i gyd? Fi'n credu achos taw Sir Gael yw getre i'r ddoi ohono ni. Ni wedi cael magwraeth wahanol, ond yn Sir Gaer. A just... A mae Elis yn cael joio fyd yn Elis parth. wrth i fodd. A fi'n credu hwnna, nid jyst achos o'r plant yn ni, ond edrych i'r dyfodol o ran y fagwraeth i'r plant hefyd, bod ni eisiau bod nhw'n cael beth o'n i wedi cael. Magwraeth hapus, mas yn yr awyr agored. A so chi wedi cael lot o gyfle i dal eich anadl chi, achos chi'n ôl ers 4 wythnos i fe? Ie, jyst 4 wythnos. A mae Efa fach wedi cyrraedd ers 9 diwrnod. Ydy, so mae Efa fach yn 9 diwrnod oed. Diolch am ddod mas i ffilmo a hynny mond yn 9 diwrnod oed. Chi'n edrych yn syndod o Diolch. ddiwelw, dylen ni weid. Diolch. Na, ydyn, mae wedi bod fysi, ond trwy lwc nath pethau weithio mas yn y drefen, o'n i moyn iddyn nhw weithio mas, bod symud yn digwydd gyntaf cyn fod Efa fach yn cyrraedd. A do, ni'n lwcus iawn, ni getre a pawb yn hapus a falle'n cysgu bach llai, ond ie, ydyn.